بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кӀал кквеялъул фаризаяб жо нияталъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана къиясалъ, ай гъол шаргӀалъ рихьизарурал сунатал кӀал какил ратибатазда рорцарал мехалъ гьелъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абун, Иснави абулев гӀалимчияс абураб гӀадинан, гъоб кӀиялъего ният гьабунани гьелъ кӀал батӀул гьабулеб букӀин, ай ГӀашура къоялъеги, гьелда цадахъ бецӀун кӀалалъеги абун ният гьабунанани, гьелъ кӀал хвезабулеб букӀин, къиясалъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, гъос ният гьабиялда релълъун, къаде какал цадахъ къаде какил сунатги базе абун, яги къаде какилги бакъани какилги сунат цадахъ базе абун ният гьабунани, гьелъ как хвезабулеб гӀадинан. Гьединго нехеца цӀалана гӀей гьабулеб нияталъул бищун дагьаб къадар бугин абун, дица ният гьабуна Рамазан моцӀалъул кӀал ккозе абун, фаридаябин абичӀонанигицин. Гьединго нехеца цӀалана метер абураб рагӀи абичӀонанигицин гӀей гьабулин абун, дица ният гьабуна метер кӀал ккозе абураб нияталъ. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда нехер Зайнуддинил мугӀалимасул каламалъги, гьединго Музажжад абулев гӀалимчияс абураб каламалъги тӀалаб гьабулин абун, гьагъаб метер абураб рагӀи тӀадаб букӀин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأكملها أي النية نويت صوم غد عن أداء فرض رمضان بالجر لإضافته لما بعده هذه السنة لله تعالى. Гьанже гъоб кӀал ккоялъул нияталъул бищун камилаб къагӀида бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Дица ният гьабуна метер кӀал ккозе гьаб соналъул Рамазан моцӀалъул фарз тӀобитӀиялдасан абун, гьединаб камилаб къагӀида бугила кӀал ккоялъе ният гьабиялъул. Гьеб Рамазани абун, грамматикалда рекъон Зайнуддиница абулеб буго, Рамазани абун касра и гьабизе кколела ахиралда, нуналда касра и гьабизе кколела гьаб бакӀалда, щегорехи грамматикалда рекъон Рамазан абураб жо, هذه السنة, гьаб соналъул абун, гьаб соналде гӀунтӀизабун букӀиналъул. Цо жо цо жоялде гӀунтӀизабунанани, грамматикалда рекъон гьагъаб гӀунтӀизабураб жоялда касра гьабизе ккола ахиралда и абун. Гьанибги Рамазанна абун букӀуна кколаан, жиб хадуб бугеб жоялде гӀунтӀизабун букӀинчӀеб анани, гьаниб гӀунтӀизабун бугел, عن أداء فرض رمضان هذه السنة абун, لله تعالى, гьединан абизе кколила гьаб бакӀалдайин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Къокъ абун абунанани, ният гьабулеб къагӀидаялъул камилаб бугила, дица ният гьабуна метер кӀал ккозе, гьаб соналъул Рамазан моцӀалъул фарз тӀобитӀиялдасан ТӀадегӀанав Аллагьасе абун, гьеб бугела бищун камилаб къагӀида. لصحة النية حينئذ اتفاقا. Гьеб мехалъ ният бегьулеб букӀиналъе гӀоло киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон. Ай гьагъаб камилаб къагӀидалда ният гьабунани, киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон ният бегьулел. Щивниги гӀалимчиясул разногласие гьечӀила гьагъаб нехеца гьабсагӀат цӀалараб камилаб къагӀидалда ният гьабунани, гьеб ният бегьункӀутӀиялъулъ разногласие гьечӀила. Бегьулела киналниги гӀалимзаби тӀадрекъон. وبحث الأذرعي أنه لو كان عليه مثل الأداء كقضاء رمضان قبله لزمه التعرض للأداء أو تعيين السنة. АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунила, гьев кӀал ккозе бокьарав чиясда тӀад бугонанани, жинца тӀобитӀун ккола бугеб кӀалалда релълъараб. Рамазан моцӀалъ тӀобитӀун кӀал ккола буго дица. Гьанже дида тӀад буго гъоб Рамазан моцӀалъул кӀал ккой бецӀунги ккозе. БецӀун ккозе буго дида тӀад Рамазан моцӀалъул кӀал, тӀобитӀунги ккола буго. Гьесда тӀадаб бугин абулеб буго Азраи абулев гӀалимчияс ният гьабулаго, тӀобитӀун абураб жоялда баккабахъи гьабизе. Дица ният гьабуна метер кӀал ккозе тӀобитӀун Рамазан моцӀалъул абун. Гьединан тӀобитӀун абураб жоялде баккабахъи гьабизе кколела, жинда тӀад бецӀун кӀал бугонани, тӀобитӀун ккола бугеб кӀалалда релълъараб. Гьеб мехалъ гъос яги тӀобитӀун абураб рагӀиялде баккабахъи гьабизе кколела, яги щиб сон абун гьеб сон баян гьабизе кколела. Гьаб соналъул Рамазан моцӀалъул кӀал ккозе дица ният гьабуна метерин абун, гьединан сон баян гьабизе кколела, яги гъос тӀобитӀун абураб рагӀиялде баккабахъи гьабизе кколела, гъос тӀобитӀун ккола бугеб кӀал бецӀун кӀалалдаса батӀа бахъизе букӀине. ويفطر عامد لا ناس للصوم وإن كثر منه نحو جماع وأكل. Гьанже Зайнуддин лъугьунев вуго жинца баян гьабизе кӀал биххулел жалазул, кӀал биххулела, бокьун жинца кӀал биххулел жал гьариялдалъун нехеца дагьа нахъа жал рицине ругел. Гьединан бокьун чияс кӀал биххулел жал гьарунанани, гьелъ кӀал биххулела, амма кӀочон гьарунани горела, кӀал ккун вукӀин, кӀочанги кӀочон кӀал биххулел жал чияс гьарунани, гьеб мехалъ гьесул кӀал биххуларила. КигӀан гӀемер гъосухъа ккананигицин, жимагӀ гьабиялда релълъараб яги гӀемер жо кванаялда релълъараб, гьесухъа гьединан гӀемер жимагӀ гьабиялда релълъараб букӀа, яги кваналеб жо гӀемер кванаялда релълъан букӀа. Гьеб кӀал ккун вукӀин кӀочарав чияс кигӀан гӀемер гьабунанигицин, гъосул кӀал биххуларил, бокьун гьабурав чиясул гуронани. عالم لا جاهل بأن ما تعاطاه مفطر لقرب إسلامه أو نشئه ببادية بعيدة عمن يعرف ذلك. Гьединго кӀал биххула бокьун лъан жинца гъоб кӀал биххулеб жо гьабиялде вачӀарав чиясул. Лъалебги букӀине ккола гъосда гъоб. Лъаларев чиясул кӀал биххуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, жив жинде вачӀараб кӀал биххизабулеб жо букӀин лъаларев чиясул кӀал биххуларил. Щай гъосда гъоб лъаларев? Жиндир ислам боси гьанже-гьанжего ислам босарав вукӀун, гӀагарда ислам босарав вукӀун, яги гъоб кӀал биххизабулел жал рукӀин, жинда лъалев чиясдаса рикӀкӀада гӀалхуда жив гӀарав вукӀиналъе гӀоло. Гьединан жинда гъоб кӀал биххизабулеб жо гьаби гъоб лъачӀев чиясул кӀал биххуларила. Гъоб щай кӀал ккун вукӀин кӀочарав чиясул кӀал биххуларебин абунани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинда кӀалги ккун вукӀун, кӀочарав чи кӀал ккун вукӀин, цинги гьес квананани яги гьекъананани, гьес жиндир кӀал тӀубазабейин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Аллагьас гьесие гъоб кванайги лъим-гьекъебги нигӀматлъун кьунила. Цогидаб кьучӀаб гьеб хӀадисалъул риваяталда бугила Ибну ХӀиббаницаги гьев горев хӀадисазул имамасги жиб кьучӀаблъун гьабураб, гъосда тӀад кӀал бецӀизеги гьечӀин абун, кӀал бецӀизеги гъос кколарин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кӀочон кӀал биххузе гьарулел жал гьарурав чиясда тӀад. مختار لا مكره لم يحصل منه قصد ولا فكر وتلذذ. Гьединго жинцаго тӀасаги бищун, бокьун лъан жинцаго тӀаса бищун, гьединан кӀал биххулел жал гьарурав чиясул кӀал биххулела. Амма жинда хӀалабун гурев, хӀалабун кӀал биххузе гьарулел жал чиясда гьаризарунанани, амма гъосасанги лъугьинчӀеб, дида хӀалабулеб бугонани цо чияс, кваназе бугониги, лъим-гьекъезе бугониги, дида хӀалабулеб мехалъ, дидасан лъугьинеги бегьуларо, гъоб кваназе абун яги лъим-гьекъезе абун къасд-ниятги дидасан лъугьине бегьуларо. Гьединго гъоб кваназе-гьекъезе абун пикруги дир букӀине бегьуларо. Гьединго жимагӀ гьабизе тӀамун вугонани, яги цо лаззат бугеб жо жиндалъун кӀал биххулеб, гьеб жо гьабизе хӀалабун тӀамулаго, лаззат тӀалабабиги букӀине бегьуларила. بجماع وإن لم ينزل, нехеца абуна, кӀал биххулин абун бокьун хьан жинцаго тӀаса бищарав чиясул, сундалъун досул кӀал биххулеб, гъосул кӀал биххулела, жинца чӀужуялда кӀалги ккун вугеб мехалъ жимагӀ гьабиялдалъун. Бокьун хьан тӀаса бищун гьединан жимагӀ гьабунани чӀужуялда, жиндир мани бачӀинчӀонанигицин гьесул кӀал биххизабулела гьелъ. واستمناء ولو بيده أو بيد حليلته وبلمس لما ينقض لمسه بلا حائل. Гьединго бокьун хьан жинцаго тӀаса бищарав чиясул кӀал биххула жинца жиндир коралдалъун бугониги, яги жиндир чӀужуялдалъун бугониги, яги жинда хъваялдалъун какичури биххулей чӀужуялдалъун бугониги, пардавги гьечӀогун. Пардавги гьечӀогун, дица чӀужуялда хъванани дир какичури биххулей жинда хъваялдалъун. Пардавги гьечӀогун гъолда хъван, яги дир чӀужуялдалъун, яги дицаго мани бачӀин тӀалаб гьабунани кӀал ккун бугев чияс бокьун хьан тӀаса бищун, дир кӀал гьелъ хвезабулела. لا بقبلة وضم لامرأة بحائل أي معه. КӀал биххизе гьабуларила чӀужуялда убачабиялдалъунги, гьединго чӀужу данде къаялдалъунги, амма пардав букӀингун цадахъ, чӀужуялдаги дидаги гьоркьоб ретӀел бугониги, чӀорто бугониги, келенква бугониги, пардавги букӀун, дица чӀужуялда убачабунани яги гъой данде къананани гьединан пардав букӀингун цадахъ, мани бачӀанигицин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьелъ дир кӀал биххизабуларила пардав гьоркьоб бугонанани. وإن تكررتا بشهوة أو كان الحائل رقيقا. Нехеца абуна, пардав букӀингун цадахъ чӀужу данде къананани, гьединго гъолда убачабунани мани бачӀанигицин кӀал гьелъ хвезабуларин абун. Гьанже гъоб кӀиябго такрарлъананигицин кӀал биххизабуларила. Ай, чӀужу данде къай пардавалдалъун, гьединго пардавалдалъун чӀужуялда убачаби, гьеб кӀиябго кигӀан такрарлъаниги, кӀиго-лъабго нухалъ данде къана дица чӀужу пардавалдалъунха, яги пардавалдалъун гъолда убачабуна кӀиго-лъабго нухалъ. Гьединан такрарлъанигицин, шагьваталдалъун такрарлъун букӀайило, все равноги гъолъ дир кӀал биххизабуларила, яги пардав дидаги гъой чӀужуялдаги гьоркьоб бугеб, чӀужу данде къалагун яги гъолда убачабулаго гъоб пардав тӀеренаб бугонигицин, дир мани бачӀанигицин гьелъ кӀал биххизабуларила. فلو ضم امرأة أو قبلها بلا ملامسة بدن بل بحائل بينهما فأنزل. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жинца жиндир чӀужу данде къананани яги гъолда убачабунани, цоцазул черх цоцада хъвачӀогун, дирги чӀужуялъул черх цоцада хъвачӀогун, гьелъул гӀаксалда дидаги дир чӀужуялда гьоркьоб пардав букӀиналдалъун, дица дир чӀужу данде къананани яги гъолда убачабунани пардав букӀиналдалъун, цинги дир мани бачӀанани, щиб хӀукму букӀунебин абунани, لم يفطر لانتفاء المباشرة كالاحتلام والإنزال بنظر وفكر. Гьелъ кӀал биххизабуларила гъодинан, пардавалдалъун чӀужу данде къани яги гъолда убачабунани, цоцазул тӀом хъвала гьечӀеблъидал, гьелъ мани бачӀананиги кӀал биххизе гьабуларила щегорехи, цоцазул тӀом хъвайи гъоба букӀункӀутӀиялъе гӀолойила. Цоцазул тӀом цоцада хъвазе хъван, гьемахалъ мани бачӀанани, гьемахалъ горонани кӀал биххуларил. Горогон пардавги букӀун, убачабунин абун яги чӀужу данде къанин абун мани бачӀанани, гьелъ кӀал биххизабуларил. Чи макьи гуккиялда рехьонила, макьи гуккун чиясул мани бачӀана, гьелдалъун гьелъ кӀал биххизабулареб гӀадинан. Гьединго цо чӀужугӀаданалъухъ валагьун асул мани бачӀана, яги гъолъул пикру абун мани бачӀана, гьемахалъги кӀал биххулареб гӀадинан, гьединго пардавалдалъун чӀужу данде къан яги убачабун мани бачӀананигицин, гьелдалъун кӀал биххизе гьабуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀуне гьабизе, кӀал биххулел жалазда кӀал ккураб мехалъ, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.